Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa tiyankhule na Ambuye. Lero ndi pa 5 Juni chaka cha 2022 ndi la Mulungu la Pentekosti, chiyambi cha mpingo la Mulungu limene likutsendera zochitika zonse za nyengo ya Pasaka. Apita tsopano masiku 50. Ambuye chukire kwa akufa, Ambuye chitilengere mwatsopano. Mwapindula chani munyengo imeneyi? Pamene tikukondwerera chiyambi cha mpingo, kutsika kwa Mzimu Woyera, ifeyo tsopano we are charged, tikupatsidwa mphamvu zoti tikagwire ntchito imene akutisiyira, tikafalitse uthenga wabwino. Pamene tikukondwerera chaka ichi, tikumbukire kuti tonsefe tidalandira Mzimu Woyera mu ubatizo wathu. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la ntchito za atumwi mutu wa 2 ndime 1 kulekeza 11. Amene akutilengera mawu oyamba ndi a Grey Kazima, a Catholic Main Organization CMO kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu athu achiwiri akuchokera Kalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Korinto mutu 12 kuyambira ndime 3b kuzalekeza 7, kuzayambiranso ndime 12 kulekeza 13. Amene akutilengera mawu achiwiri ndi a Blasius Kwakwala, a Catholic Main Organization CMO kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera mutu wa 14 ndime 15 kulekeza 16, kudzawerenganso 23 kulekeza 26. Amene akutilengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, National Coordinator for Catholic Social Communications and Research Commission ku ECM. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi mutu 2 mavesi kuyambira 1 kukalekera 11. Pamene tsiku la chikondwerero la Pentekoste lidafika, ophunzira onse adali pamodzi m'nyumba imodzi. Mwadzidzidzi kudamveka kuchokera kumwamba mkokomo ngati mphepo yaukali, nudzaza nyumba yonse imene adali kukhalamo. Ndipo adaona ngati malilime amoto ali kugawikana ndi kukhala pa iwo, aliyense lakelake. Onse aja adadzazidwa ndi Mzimu Woyera, ndipo adayamba kulankhula zinenero zachilendo, monga Mzimuyo adawalankhulitsa. Mu Yerusalemu muja munali kukhala Ayuda ena, anthu okonda Mulungu, ochokera ku mayiko a pa dziko lapansi. Pamene mkokomo uja udamveka, anthu ambirimbiri adasonkhana. Onse adadodoma chifukwa aliyense mwa iwo adawamva ali kulankhula chinenero chake. Adadabwa nathedwa nzeru nati, kodi onse ali kulankhulawa si a Galileya? Nanga bwanji aliyense mwa ife akuamva akulankhula chinenero chakwawo? Ndife Apati ndi Amedi ndi Aelami ndi okhala ku Mesopotamiya ku Yudeya ndi Kapadokiya ku Ponto ndi ku Asia, ku Frigia ndi ku Pafiriya ku Igupto ndi ku madera a Libya pafupi ndi ku Kirene, ndipo alendo ochokera ku Roma, ndiwo Ayuda ndi ena otsata za Chiyuda. Enanso ndi Akirete ndi Aarabu. Komabe tonse tikuwamva akulankhula nzenenero zathu za ntchito zazikulu za Mulungu. Mawu a Ambuye. Mawu a mkalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Korinto mutu 12 kuyambira ndime 3b kuzalekeza 7, kuzayambiranso ndime 12 kulekeza 13. Abale, munthu amene Mzimu Woyera samsogolera
sanganene kuti Yesu ndi Ambuye. Pali mphatso za mitundumitundu, koma wozipereka ndi Mzimu Woyera mmodzimodzi. Pali njira zosiyanasiyana zotumikira, koma Ambuye amene timawatumikira ndi amodzimodzi. Pali mphamvu zosiyanasiyana, koma Mulungu ndi mmodzimodzi amene amagwiritsa ntchito mphamvu zonsezo mwa anthu onse. Mzimu Woyera amapasa munthu aliyense mphatso yakutiyakuti yoti ayigwiritse ntchito yopindulitsa anthu onse. Khristu ali ngati thupi limodzi limene lili ndi ziwalo zambiri. Ngakhale ziwalozo nzambiri, komabe thupilo ndi limodzi lokha. Pakuti ngakhale ndife Ayuda kapena a mitundu ina, akapolo kapena mfulu, mwa ubatizo tidalandira nawo Mzimu Woyera mmodzimodzi amene adatisandutsa thupi limodzi. Ndipo tonsefe tidalandira nawo Mzimu Woyera mmodzi yemweyo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 14 ndime 15 kulekeza 16, udzawerenganso 23 kulekeza 26. Yesu adati, ngati mundikonda mudzatsata malamulo anga. Pamenepo ndidzapempha Atate, ndipo adzakupatsani Nkhoswe ina kuti idzakhale nanu nthawi zonse. Munthu odana ndi Ine amadana ndi Atate anganso. Ndikadapanda kuchita pakati pawo zimene wina aliyense sadazichite, sibwezi atakhala ndi mlandu. Koma tsopano adazionadi, komabe akudana nane ndiponso Atate anga. Koma zatere kuti zipherezere zimene zidalembedwa m'buku la Malamulo kuti adadana nane popanda chifukwa. Koma pali Nkhoswe imene ndidzakutumizireni kuchokera kwa Atate. Nkhosweyo ndi Mzimu wachoona ofumira kwa Atate. Iyeyo akadzabwera adzandichitira umboni. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Kwa masabata angapo mwina awiri wonse takhala tikuona tili mu upper room chipinda cha mmwamba, ndipo Ambuye akhala akutsindika mobwerezabwereza ndikupita kwa Atate ndikukakukonzerani malo. Ndikapita ndidzabweranso kudzakutengani, ndikapita ndidzatumiza Nkhoswe Mzimu Woyera. Sindikusiyani nokha, ndili nanu mpaka masiku onse, ndikutumizirani Mzimu Woyera. Lero tutaona pamene tikuchita chikondwerero cha Pentekoste kutsika kwa Mzimu Woyera kuti Mulungu amakwaniritsa lonjezo lake. Mulungu wakwaniritsa lonjezo lake. Ifeyo pokhala ndife chithunzi ndi chifanizo chake, ngati timalonjeza tiye tizikwaniritsa malonjezo athu. Timapanga malonjezo osiyanasiyana, tidalonjezana mwa njira zosiyanasiyana. Yakwana nthawi yoti tizikwaniritsa malonjezo athu. Ngati sitinakwaniritse tizipereka zifukwa zimene sitinakwaniritsire. Tikunena izi kwa andale, tikunena izi kwa nsembe, tikunena izi kwa Khristu, tikunena izi kwa apabanja, tikunena izi kwa onse amene ali pa maubwenzi pa maubale osiyanasiyana. Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera akutionetsa lero kuti ndi Mulungu okhulupirika, Mulungu amene amati akalonjeza chinthu chimakwaniritsidwa. Lero tikuchita chaka cha chikondwerero cha Pentekoste, kutsika kwa Mzimu Woyera. Mawu akuti Pentecost akuchokera ku mawu a Chigriki Pentecostes, ndiye kuti the 50th chachififite. Mukamawerenga chinthu chachififite, tsiku limeneli ndi tsiku limene Aisraeli amakondwerera kuti chitulukireni mu ukapolo. Panapita masiku 50 pamene Mose adalandira malamulo pa phiri la Sinai. Malamulo ndi amene adawapanga. The law made the people, the law united the people, the law ordered the people. Anayika pamodzi, anapatula, anabweretsa dongosolo mmoyo mwawo.
choncho pokondwerera kuti mulungu adatulutsa ku ukapolo ndi kuwapatsa malamulo, Aisraeli adayamba kutsata malamulo mmoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Kufikira tsopano atakhazikika, adayamba chinkulirano, adayamba kutayirira, adafuna afanane ndi mulungu. N'chifukwa chake tikawerenga Genesis 11 timamva kuti adamanga nsanja ku Babuloni, nsanja ya Babulo. Amafuna tikafike kwa mulungu weniyo, tikakumane naye. Amafuna afanane ndi mulungu, amamuona ngati nzawo. Mulungu adagwiritsa ntchito chiyankhulo kuwapanga confuse. Timamva mu Genesis kuti amati akati wina akatibweretsa fosholo, wina amabweretsa chisikiro, chikwekwe. Wina amati akatibweretsa wheelbarrow, wina amabweretsa matope. Abweretsa njerwa, wina akubweretsa levo. Asamamva naye. Pamene tiyamba kunyada, pamene tiyamba kuyerekedwa, pamene tiona ngati tafikapo, ndiye kuti mtima wathu umatalikirana ndi mulungu. Mulungu amatilola kuti tikhale confused people. Koma muone the opposite. Mulungu akugwiritsa ntchito chiyankhulo chomwecho chimene padzana adachigwiritsa ntchito kuti anthu asamvane, anthu abalalikane. Lero akugwiritsa ntchito chiyankhulo chomwecho kuti ana ake amvane. Ena analochokera ku Libya, ena analochokera ku Egypt, ena analochokera ku Mesopotamia, ena analochokera ku Roma. Koma onsewo anali kuyankhula chiyankhulo choti wina aliyense amamva. Kodi izi ndi zotheka? Chiyankhulo choti wina aliyense angamve ndi chani? Chiyankhulo choti mwana angamve ndi chani? Chiyankhulo choti akulu angamve ndi chani? Chiyankhulo chonena kuti olemera angamve, osauka angamve, ophunzira osaphunzira, chiyankhulo choti otchuka osatchuka angamve ndi chani? Chilipo chiyankhulo chimodzi. Tsono titha kutero kuti Pentecost ndi chikondi. Chifukwa chikondi, it doesn't mean the language one is using. Chikondi chimadziwika pa wina aliyense. Mwana kunyamula m'manja amadziwa kuti panopa ndaonetsedwa chikondi, amayamba kusekerera. Akaona kuti waopsezedwa amalira. Ngakhale nditakhala kuti sindimamva chi-Chinese, koma nditha kuona kuti panopa pakuonetsedwa chikondi. Chikondi knows no bounds, sichimaona malire. Choncho titha kutero kuti kwa ife Pentecost ndi umodzi, Pentecost ndi chikondi. Tidzifunse mu mpingo, tidzifunse m'mabanja, tidzifunse m'malo a ntchito, tidzifunse kundale. Kodi ine ndine munthu wa Pentecost amene ndimaonetsa chikondi, amene ndinodzadzidwa ndi Mzimu Woyera? Chachiwiri titha kutero kuti Pentecost is the church. Pentecost ndi mpingo, chifukwa pa tsiku limene amatumiza Mzimu Woyera ndi pa tsiku pamene mpingo unabadwa. Taonani masiku ano mpingo kugawikana, ndiye kuti sindife anthu amene tili odzadzidwa ndi Mzimu Woyera. Taonani pakati pathu, ngakhale tili mu mpingo kumene timadziperekera mu mpingo, tipemphe Mzimu amene watitumizira lero Ambuye kuti utipange renew, kuti tiyambenso kudzikhuthula ku mpingo, kudzipereka, kutumikira wina ndi nzake, kudzichepetsa, kusonkha pamene ena akumanga timange nawo. You never know. Monga zina lili pa Pentecost kuti aliyense ankava chiyankhulo chake. Aliyense so atatenga chuma, kuthekera kwake, luso lake nkuzika pamodzi. Inde ndife anthu osiyana, ndife anthu ochoka madera osiyana, ndife anthu amaganizidwe osiyana, ndife anthu azokonda zosiyana. Koma titabweretsa ma resources athu, mitima yathu pamodzi, titha kupanga achieve zambiri ngakhale mu mpingo. Pa tsiku la lero dziko lonse timakondwereranso tsiku lokumbukira za chilengedwe. It's Environment Day. Ndidzifunsenso kuti pamene Mzimu Woyera wanditsikira, monga amatiphunzitsira Papa Francis, nkhani ya Laudato Si, nkhani yosamalira za chilengedwe, ndimayitenga bwanji mmoyo mwanga, ndimayigwiritsa bwanji mmoyo mwanga. Tikuononga chilengedwe koma sitifuna kuchibwezera. Mulungu adatipatsa mitengo yoti titha kudzala ndi kumathirira ndi madzi ndi kumakula. Tikutengapo bwanji gawo kuti tionetse kuti odzadzidwa ndi Mzimu Woyera amasamalira chilengedwe? Kodi gawo lathu ndi losamala kapena loononga? Tipemphe Mzimu Woyera atipatsenso chaulere kuti Pentecost ithandize kumasamalira chilengedwe. Mmene Ambuye Yesu anawalonjeza ophunzira ake aja kuti ndidzakutumizirani Mzimu Woyera, anawawuza kuti musachoke. Ndipo taona chimene anali kuchita ophunzira aja. Kuchokera nthawi imene Ambuye Yesu anakwera kumwamba, anali kupemphera, anali kupanga zonse ndi mtima umodzi. Inenso pamene tikudikira kuti Ambuye Yesu aonetse nthawi yake, as we wait for God's time, tisatope ndi kumapemphera. Mu nthawi yake adzatiyankha, mu nthawi yake atitumizira Nkhoswe, anatitumizira kale koma adzulula poyera. Kodi inu ndi ine Pentecost ikubereka zipatso zotani mmoyo mwathu? Chachinayi titha kutero kuti Pentecost ndi kudzikhulupirira. Taona anophunzira ambiri mwa iwo analosaphunzira, mwa iwo analosatchuka, mwa iwo anali anthu oti samazindikira kuti dziko kwenikweni likuyenda bwanji.
koma atalandira Mzimu Woyera adapita ku madera onse kukalalika mthenga wabwino, adadzikhulupirira kuti Mzimu Woyera amene ali nafe tikwaniritsa zazikulu. Inu ndine titha kukhala kuti tilibe kuthekera mu zina, koma chifukwa choti tili ndi Mzimu Woyera, tikampempha Mzimu Woyera yemweyo atithandiza kuti tikafike ku cholinga chathu. Potsirizira titha kutero kuti Pentecost ndi kulapa machimo. Tikayang'ana ntchito za ene atatu timanena kuti Mulungu ene atatu, Mulungu mmodzi ene atatu, Atate kulenga, Mwana kupulumutsa, Mzimu Woyera kuyeretsa. The Holy Spirit sanctifies us. Nzosadabwitsa kuti chifukwa choti Mzimu Woyera amatiyeretsa, Ambuye Yesu akunena kuti amene muwakhululukire machimo awo adzakhululukidwadi. Kubwereza mawu aja adawauza apostoli aja kuti zimene mumange pasi pano zidzamangidwanso ndi kumwamba komwe. Titha kutero kuti sakramenti lomalizira kukhazikitsa Ambuye Yesu ndi sakramenti lakulapa. Amene muwakhululukire chifukwa choti ndakupatsani Mzimu Woyera akhululukidwadi. Zikutanthauza chani? Choyambirira ifeyo tikhale nawo mtima womalapa machimo athu, confessing our sins. Osangoti kungolapa kugwada pa ine ndekha, kulapa pa kusintha machimo pokalandiranso sakramenti lakulapa. Chachiwiri tikhale nawo mtima wokhululukirana wina ndi nzake. Pentecost ndi kukhululukirana, Pentecost ndi kumalandira sakramenti lakulapa. Kodi inu ndi ine mchaka chimenechi, kodi inu ndi ine mnyengo imeneyi imene tikumaliza lero, nyengo ya Pasaka, talandirako sakramenti lakulapa pofuna kuti tiyambe ordinary time tili ndi mitima yoyera? Mona kuti ambiri timatenga zinthu monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse. N'chifukwa yake Paulo Woyera watipatsa zizindikiro za anthu odzazidwa ndi Mzimu Woyera. Chikondi chimabereka chimwemwe, chikondi chimabereka kuleza mtima, chikondi chimabereka kudzigwira, chikondi chimabereka kufatsa, chikondi chimabereka kuthandiza ena. Titayang'ana zimene wafotokoza Paulo mmawu achiwiri, ndi chani ndingaloze kuti ineyo ndikusonyeza kuti ndine munthu amene ndalandira Mzimu Woyera? Tumizani Mzimu wanu Woyera Ambuye, ndipo mukonzenso maonekedwe a dziko lapansi. Pamene tikukondwerera kutsika kwa Mzimu Woyera, kubadwa kwa mpingo, kubadwa kwa ekleziya, tapempha Ambuye atisandutsa tsopano okondana, odzazidwa ndi Mzimu Woyera, ochita chifuniro chake kuti tizimtsatira bwino. Titaterotu tiyamba bwino nyengo ina ya Pachaka, nyengo yoti zimene taphunzira kuchokera nthawi ya Lentija kufikira tsiku la lero tizionetse poyera. Pentecost ikhala ya phindu ngati tikhale anthu oyanjana, ikhale ya phindu ngati tikhale anthu oyamba zinthu mwatsopano, ikhala ya phindu ngati tikhale anthu olimba mtima m'Chikhristu chathu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.